Division clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua ilongai thlang u Vawiin khan Serchhip DC Meeting Hall a Bawrhsap Pu Kumar Abhishek IS Hovin Head of Offices Can Independence Day vui somsari pangana thlale ni som panga alo thleng tur mandan tur anjel Chairman Pu Kumar Abhishek chuan kan boruak ton mek te nin he ni lo thleng tur hi ni kum ang thova Head of Offices le media mi te ne na man le atul don ni ina langa thunei tu sangzo ka changa mandan turwa man na po lo lakal thei ani bok chu wangin Vawiin a rel ma ila ala danglam le thei ani ti kan shetlang don ya ti in thil omzia soifia masa ani meeting hian Independence Day hi DC office twala zingdaria ta Head of Offices le media mi te ne na man le tha an ti a kumdang ang bokin he ni pwal hian home hospital le jela te thil pek le ni se an ti khwalian tur hi sarkar thunei tu sanga changa ruwa manna a om be sei ani a parade contingent anom don lawa wangin khwalian hi Rashtriya Salute pe kani thungang at home tea party nei lo ni se an ti bok mo phurna le chanvo poi mo sang te semfel nga lani Nimin khan Mizoram pumah COVID-19 positive mi zariat pasari hmuhbelh ani a Mizoram in nikhat chhunga COVID-19 positive a hmuhchhuah tamber chum kantong Nimin khan ZMC RT-PCR laboratory a COVID-19 positive mi zani somthum pali hmuhchhuah ani a chhunat laboratory a sample test ringa COVID-19 positive hmuhchhuah mi somruk pathum an oma rapid antigen test manga COVID-19 positive hmuhchhuah tharmi zanga som an om thungani ZMC RT-PCR manga hmuhchhuah te hi mi zani somthum pali ni in hengzinga mi zani somthum te hi aizola changa hmu ani a abak pali hi Serchhip District ni in border security force mi le sa an ni a mi pa kumsom ni paru kumsom thum pasari kumsom li pasari le kumsom nga pangami 16 battalion BSF dong zolami teni in tun naya Uttarakhand Odisha Uttar Pradesh le Rajasthan atanga local quarantine facility a khungshan lai mek symptom nei lawan ni Chunat laboratory changa hmuhbelh himi somruk pathum ni in Lunglei district atangin mi som pathum an ni a Champhai district atangin mi som pariat ni in Siaha district atangin mi som pali an ni boka Longklai district mi pakwa Nathial district mi pahni baka Aizawl district atangin mi pakhat a om ve bok rapid antigen test manga hmuhbelh himi zanga som an ni a Aizawl district a mi zathum som pakwa hmuhchhuah ni in Lungleia mi somriat pali hmuhbelh an ni boka Kolasip district a mi som nga paruk Mamita mi som ni pathum Longklaya mi som pariat Siaha mi paruk Champhaya mi pahni saitwala mi pakhat baka Serchhip District atangin mi pakhat hmuhbelh ani bok Serchhip District atanga hmuhbelh hi thenzol khwa ni in mi pakum som ni pakomi tun hnaya Aizawl atanga zin ho symptom nei ani Serchhip District chhunga vok natna African Swine Fever ASF thleng avanga vok thi chu sang ni an chuang to a Vawiin khan vok somruk panga an thi belh Veti Department atanga report kan don hnung bera Nimin chundar khat le Vawiin chundar khat inkar khan Serchhip District a vok thi somruk panga om belh a thenzola vok som pariat thi belh in avain thenzola hian African Swine Fever awanga vok thi hi zaruk som nga pahni an ni to a Serchhip District a vok thi nga ber an lani mek ani chiatla nga vok pathum new Serchhip a pahni piani veng Serchhip a pakhat din thar veng Serchhip a pakhat mar venga pahni fil venga paruk chingchhip mual puya paruk zote south pakhat chimvenga pathum konpui not Serchhip a som pakhat bungtlanga pakhat buang puya pakhat chingchhip le khum tunga pathum ve bukang kona pakhat baka hwaltu a pahni an thibok tundin hmuna Serchhip District a African Swine Fever awanga vok thi hi vok sang ni somnga pasari an om to ani Vawiin khan InSPA Mizoram le Directorate of School Education tangdun buat sayin Mizoram chhunga secondary school teacher titan nitni o tur international online workshop on issues in school psychology soi ho na nei chan ani Dr. Lalzirmoy changte IAS Secretary School Education le InSPA pachon ni bok chuan he international online workshop hi ahonga COVID-19 shipui len lai le nun phungpa ngai a khailak laia hetiang program ra man ani chu cha ati thu asoya Secretary chuan psychology hi warzokin zirila zirtir tu tele zirlai te poin kan hlok pui arin thu asoi bok chalai te khovela psychology hi apoimo a
tun hun rang kachak shipui len laya online international workshop buat sai ani chu psychology shiat na lama po mason tier 2 ani nge be sei thu asoi school education director pu james lerin chana point workshop honna a hian thu soin tun lai boruak ne na in mil thu pui poi mo tak tak manga international online workshop nei ani chu lom om ati thule mithiam sang thupui soite he international online workshop patel zertir tu zong in an hlok pui nge abe sei thu asoya thindung takin organizing committee chunga lom thu asoi director chuan InSPA nen changkopa workshop nei hi achumli na ani ti soin education department na tho chata wangin Directorate of School Education chuan InSPA Educational Excellence Award 2020 adonga Dr. Rin Pariral State Convener point PS Sharma Best School Psychology Trainer Award 2020 adon to thu asoi pujem sachuan he international online workshop atanga no pangte din mun shechianga ataka mang turin zertir tu te chu afuyani Dr. Panch Ramaligam President InSPA and Asia Pacific School Psychology Malaysia chuan thu soin he international online workshop hian Mizoram State quality education athen nge be sei thu asoya school psychology le khabu mizo chongin nei ani thwai don thu soim professor Rin Pariral te in abuai pui mek thu asoi Mizoram chhunga secondary school teachers puala buat sai international online workshop on issues in school psychology hi naktuk July ni somni pakhat hian na topang National Council of Educational Research and Training NCERT in tun naya National Talent Search Examination 2020 result ati chua Mizoram atangin zirlai pathum antling NTS yang ziak ling te hi lalkhong ai St Paul's Higher Secondary School Somila Si Vanal Peka St Paul's Higher Secondary School Simon Lerem Siama St Paul's Higher Secondary School te anni NTS hi kumting class 10 zirlai te tan buat sai chinani state le national level a oma state level to India ram hundang zonga kumtin November pathiani masabera nei chinani a Nagaland Andaman and Nicobar Island Meghalaya le Mizoram ate chuan Sunday hi nipoimo ani awangin November injini masabera nei chin ani thung National level to kumtin me pathiani voini na nei ani a state level at LinkedIn an exam le chinani NTSE a hian paper patni oma paper 1 mental ability test MAT le paper 2 Scholastic Aptitude Test SAT te anni multiple choice kalmang veve ani a Scholastic Aptitude Test a hian science atangin item somli social science atangin item somli le mathematics atangin item somni avain za chan tura oma NTSE tingte hian thlatin scholarship an muchinani scholarship hitu na scheme manlaya chuan science le social science a doctorate degree thlenga zirtum te le professional course heng medicine le engineering zirtum te pek chinani scholarship hi rampuma mi sang ni hne na pek chinani a schedule caste tan za som panga schedule tribe tan za pasari point panga OBC tan za som ni pasari le vobik zirlai te tan za pali hausak chinani scholarship hi higher secondary tan thlatin cheng sang khazani somnga graduate le postgraduate tan thlatin cheng sang ni PhD tan kumli chung UGC norms angin pek chinani NTSE a hian hun engemu chen chu Mizoram atangin no pang antling theilawa SERT le samagra shiksha ten an thei angin tran an la a no pang pathum anin ziak ling theita ani July ni som pariat sang ni som ni pakhat pathian ni zan dariat khan banglaveng waime hola vaireng te chalai pol Mizo zirlai pol sub headquarters vaireng te le Mizo student union vaireng te headquarters 10 joint meeting nein ramri chungchang resolution pali an siam Chief Justice of Guwahati High Court ION Justice Michael Zothankuma Judge Guwahati High Court chuan rin omna thu tiam tirin Dr. Kambat Pati Haribabu chu Governor Tana Laluta President of India in Dr. Kambat Pati Haribabu Mizoram Governor Tana aron ruat na chu pulal nun moye chuaw ngau Chief Secretary chuan achiar chuaka hemit nu hian Upper Lone Raj Bhavana Governor hi thalak puyani aizol khapui huam chunga in khwa kherna khau tak kalpuyani awangin Governor laklu na a hian mi tlem te chawan tela Chief Minister Mizoram thanga Deputy Chief Minister Puton Luya Speaker Pularin ya na sailo Council of Minister te Chief Secretary DGP Political Party IO Shwaitu pakhat cheu NGO lian deu te IO Shwaitu te pakhat zel te chia an telani Kambat Pati Haribabu hiju ni som panga sang khazakwa somnga pathum khan Thima Samudram Prakasam District Andhra Pradesh apianga anule pa te chu pu Kambat Pati Venkatesh Warlu le P Sithamma
Sithama ni in anupuipi kambat pati Jayasri nen fanu pahni an neyani an khwa a sikulte alu nuwa zirna sang zok zir turim Visakhapatnam khopuya a insona helai muna anja University of BTech Electronics and Communication Engineering ME Electrical and Control System le PhD Control System te chataka zirchwakin zirtir tua atang chunzom ngala Associate Professor ani nuwa po kumsom ni pali lai chu he University chunga Engineering College a thok mana he na thola hian mi pui rong bol na huang zau zo ka ludu na nein politics a ai mang chauta ani politics huanga alu nu hian a hlotling chho hle a Visakhapatnam wan bial to MLA ani lain kumsang ni pathum khan Assembly House a floor leader te ani china hemi nu hian kumsang ni sompali khan president Andhra Pradesh state atan khan ani a kumsang ni sompali khan 16 Lok Sabha chunga Visakhapatnam khopui bial to member of parliament MP Lok Sabha atan khan tlin ani a Governor atan ruat ani ma hian India ram pumhua padin hun poimo tak BJP National Executive Member 2018 to 2021 ani thin ani Parliament monsoon season Vawiin atanga nei chan thirlok na Nimin tlaidar thumkhan Parliament House Annex Building New Delhi Main Committee Room a Parliamentary Affairs Minister Pu Praha Joshi kai shuain NDA tel party shuai tu tele an IO10 meeting an neya Prime Minister Pu Narendra Modi Home Minister Pu Amit Shah Defence Minister Pu Rajnath Singh Tebaka BJP National President Pu JP Nadda tepo meeting a hianan telani Anthu chwa siamin atar landanin arang the ang berin si pui zawle middle ai tlanga Mizoram sipaiten omhun kwarturin Mizoram sarkarin ruah manna siam ro se anti a sarkarin ati hlotling theilo ani chuan achul angin ma anlak tur thu an soibok July ni somni pali sang ni somni pakhata Northeast State Chief Minister in mukhom huna Mizoten an lwa chin ram lalet le turin Mizoram sarkarin mala ro se ti in alalet theilo ani chuan sarkar thu chuak ngai chang to lova malak an tum thu an soibok tin notice CM zongjong meeting nei tura Assam sipaiten Mizo huan thlai anti chia zongjong te zang na dom na peturin sarkarin thlen ro se anti bok heiba ka hian aitlang ramza zawa pulel chandamale puram hluna huan Assam sipaiten an lwa chu arang thei ang bera chwa san turin sarkarin mala ro se anti bok Health Ministry in tuk ina report ati chwa nung bera shivei tharmi singthum somkwa pathum hmuhbelh ani a India in thali chunga COVID case hmuhlember le nikhata mithi tlember chum atong Nikum January atanga chiarin India a COVID avanga boral mi nuai li chuang om to in mi vaibel thethum chuang in he shi hi an kai to a enkol dam to hi mi nuai zathum pathum singa sangthum zasari som om mekin darkar somni palikal ta chung khan mi singli sanga zani somnga pali chu enkol dam anni a mi zathum somsari pali thi in March ni somthum pakhat nu a COVID avanga boral an tlember chum ani bok Shidan na vaccine pek chwa na po chakta ka kalpui me kani a tun din huna mi vaibel che somli pakhat chuang hne na vaccine hi pek chwa to ani heti la hyang Canada chuan India flight an ram chunga lu aphal lo na dan tun thani somni pakhat thleng alo ti to chu pot sein thlathar August ni somni pakhat thleng India thlo na te hi aladang ri don ani Indian lemchan thiam le lar Shilpa Shetty pasal Raskunja chu ti luina le inbum na apon siam thina pu ni in police ten anman Shilpa Shetty pasal Raskunja he thila amazing hlap tu berangai ni in amaba ka hian midang mi pakwa zet chuman anni to a police te soidanin Raskunja te hian pornography film siamin mobile apps chuma leingai chi a an pechuak thina Raskunja hi abul tumtu berni in an soyani case masaber hi crime branch Mumbai a komin February ni li khanzia lu ani a mei che pakhat chu acting na tiamin pon movie an siam tira an soi anga thil akal tak lawa wangin police ne na hiang complain a thelut ta ani Raskunja le Shilpa Shetty te hian fa pani nei to in Mumbai an cheng meka Raskunja hi sumdong lian ni in IPL match fishing a po rin hlel zinga lotel to a heng po nan siam te hi India rama an siam tlang pui ni in mi in le hotel te ho in mei chetam tak chu acting na tiamin pon siam tur hian alo bum nual to ani USA Oregon a kangmei na satak chuakin mi sang ni velin an chen na in an tlan chiat san to he kangmei chuak hi Oregon chanchina kangmei na saber ni in tu na hian ekhar nuai thum zeta kang to a kang thel tu mi sang ni chuang ni in kangmei hi thel chimi tumin an be meka in za somruk chuang chu he kangmei ai
hian ati cheto ani Iraq Bazar mun puya thi chil bom ti po awangin mi somni panga in an thi pui Muslim mun pui lian ber Eid al-Adha atan mi pui anin bua sai na sa a he bom an ti po na mun hi Sarch City ni in Tharukal ta chunga bom wanga thi na thlen na sat ber tumani a he thil hi Islamic State Group IS chuan until ti a chalin an member pakhatin explosive vesa hak chu ati po thu an suya he Sunni Muslim jihadist group laka hiang kumsang ni song pasari khan Iraq sarkar chuan hne na an lo puang dei to a ama ero chu an zawai an wai chimi ero an la nilawa Islamic State te tho hiang kumin April thla khan kar bom an ti po awangin mi pali in nun na an lo chan to a January a te yaran square a bom ti po a khan mi somthum pahni in nun na an lo chan ve to bokani Nimin pia loka Olympics infiami Olympic tel tur atanga COVID-19 shivei hmuhchhuah ani nuwa US infiami pakhat chu shi aveiti hmuhchhuah le ni in hotela in quarantine tur khungshan ngalani COVID-19 shileng chuan Olympics tel tur telu ati haitak zeta US infiami meche pakhat COVID-19 vei hmuhchhuah ta khi team training camp Inzaya an omlai te sani a ama nai tu pakhat po khungshan ngalani US Olympic Committee chuan thu chwa siamin anin fiami te coach te le staff te hrisel na le him na chu an ngai poimo thu soin test positive te hming ero tarlan an du lo thu an soini nimin ve khanjek Olympic Committee chuan an beach volleyball player Onde Perisic chu Tokyo thlen nu ni ni na COVID-19 na positive thu an puanga South African footballer Shikai Pahni kai noye khung shammi somni pakhat te chu nimin pia khan te san ni a tuma Shikai anom lova ni tin test tur ni in ni lai tho cham ni hian South Africa hian footballer Japan an machondon ani tundin huna Tokyo Olympics kai noya shivei mi somruk pahni anom meka nimin lama kan tarlan to Great Britain team member peru close contact amni awanga khung shan te po an negative to ti sha chwani in an chun zom phalsak an ni to ani tun hnai football thu thar langsar ilo ngai thla ang Arsenal chuan underlay ka chingin albat chambil konga chun lalut filta amanza thi euro million som pasari point pangani na lang June sang hi som ni paruk thleng khel tura zia lu felani a jersey number 23 a ha ang Manchester United forward Louis Memphis Depay chuan free transfer in Barcelona chu Leo na changin na zuma kumni dai contract ka ziak AC Milan chuan season liam ta Real Madrid player lona an Kol Brahim Diaz chu season ni chunga tan lonin an lalut fel le a Diaz lon contract hiang kumsang ni som ni pathum June thleng adayani AC Milan hian Diaz an lakna hian loan fee euro maktadwai thum an choi ni in tarlan ani a kumsang ni som ni pathuma alon contract azo huna AC Milan hian an du chuan Diaz euro maktadwai som ni pahni in an lei thei bok don ani Oxygen Vranes chuan Underleg chwa sanin AK attend sazom Ajax chuan Feyenoord tatangin the Netherlands winger kumsom ni pakomi Steven Berghuis ran laluta kumlidai contract an zia puyani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ni e